Head kolleegid, tere hommikust. Akadeemiline 5 minutit on läbi ja alustame oma sessiooniga. Mina olen Jüri Teras, Eesti Kirurgide Assotsiatsiooni esimees. Ja meie tänane sessioon on egiidi all kvaliteet kirurgilises ravis, kvaliteet onkokirurgias. Miks me sellise teema oleme valinud? Ma toon teile 3 näidet. 3 haiget, kes on ravitud ühes Eesti 5 keskhaiglast. Ja need ei ole üksikjuhtumid, need on süsteemse korratuse üks osa. Patsient Kalina. Opereeritud selles haiglas jämesoole, pärasoole stenoseerive kasvajaga. Patsientile on teostatud ainult operatsioon, ei ole pakutud võimalust radiokemoteraapiaks, ei ole pakutud võimalust keemiaraviks. Patsient saabub hiljem ühte piirkondliku haiglasse kaugel arenenud vähiga. Patsient Sveta. Nimed on kõik tinglikud, nagu me teame, me isikuandmeid avaldada sellises auväärses seltskonnas ei tohi. Analoogne, ravitud jämesoole kasvajat. Operatiivsel teel tähelepanu alt on jäetud välja, et patsiendil oli ka metastaasid maksas, millega ta rahumeeli läks haiglast koju ja elas kuni selleni, kuni haiglus oli generaliseerunud ja sattus piirkondliku haiglasse. Patsient tinglikult nimega Rein. Hospitaliseeritud jälle ühte haiglasse. Kirurg on leidnud jämesoolest moodustise, vaimustunud sellest, lõiganud kiiresti välja. Ei ole pakutud haigele ei neoadjuvantset radiokemoteraapiat, rääkimata ka adjuvantsest ravist. Ja loomulikult ei ole ükski neist haigetest läbinud ka onkoloogilise vähiravi vajaliku konsiiliumit. Seaduslikult võiks võtta, et kõik see on olnud vastuolus võlaõigusseaduse sätestatuga ja on teostatud patsiendile teadlikult kahjulik ravimodaalsus. Need juhud ei ole üksikjuhud ja me oleme pöördunud onkoloogide seltsi ja kirurgide assotsiatsiooni poolt ka vastavatelesse järelevalvekomissionidesse nii ministeeriumis, ravikvaliteedikomissioni kui ka terviseametisse, kuid paraku vastus on tulnud sealt, et me ei esinda patsiente ja meil pole mingit õigust nende seisukohast rääkida. Ehk teisõnaga, riigi seisukohast ei ole mingit huvi, kuidas või mis kvaliteediga arstiabi Eestis pakutakse. Mis on väga kurb. Mis omakorda jälle ei tähenda, et me seltside tasemel ei peaks pöörama tähelepanu ravikvaliteedile ja sellele, kuidas me näeme oma unistustes Euroopa näidetel, muu maailma näidetel, kuidas võiks ka Eestis olla vähiravikorraldus või ka muu kirurgiline korraldus tehtav. Seetõttu oleme me tänase sessiooni kokku pannud ning kutsunud endale külalisi mujalt maailmast seletama, kuidas võiks ja peaks toimuma vähiravi korraldus arenenud Euroopa riigis. Programmist saate te lugeda, et esimese loengu peaks pidama Graham Poston, kes kahjuks eile lennuki peale Inglismaalt ei jõudnud ning seega tema loengut või tema esituses seda loengut me kuulda ei saa, küll aga on see sama loeng meil natuke teises esituses tulemas. Aga jõuame programmi juurde ja ma annan sõna siin doktor Jaan Soblepmanile, kes tutvustab meie esimest esinejat. Ole lahke, Jaan.